Хакас драма театры ыраххы чорыхтың салтарынҷа чыылығ иткен. Артисттер 23–29 майда Уфа городта ирткен тӱрк тілліг театрларның чоннар аразындағы «Туғанлығ» читінҷі фестивалінде араласханнар. Пӱӱл пу марығ Башкортостанға чарыдылып ирткен. Ол республика тӧстелгеннең паза орындағы академия театрына 100-ер чыл толчатханнаң палғалыстығ пол парған. Аймах чирлердең чыылысхан театрларның аразында хакас артистерінің ойыны сағамғы тусха килістіре турғызылғанынаң, аның даа пасха сариларынаң чарғыҷыларны чапсытхан. Апсахтың ролин матлама толдырған артист Виктор Коков фестивальның президентінің сыйынаң таныхталған. Театрның ӧӧн режиссёры Марас Чебодаев пу фестивальда пастағызына араласхан. Кір килгебіс, ойнапсхабыс, ӧрік парыпча, хайди даа ойнапсхабыс, хайди даа, піске дее хайхастығ пілдіріс парған. Хайди-хайди турхпин, хорыхпин ойнапсхабыс. А жюрилер, анда комиссия че, кем мағат, иң чахсы ойын, иң чахсы роль утхан че, олар прай сағысха киріп алғаннар. Хакас драма театры Башкортостаннаң сығара Казань городсар чол тутхан. Анда 1–8 июньда тӱрк чоннарның Науруз фестивалінде пол килген. Анда прай 29 театр араласхан. СНГ хазналарынаң пасха Турциядаң театр кил парған, ідӧк Россиядағы аймах чоннарның артисттері полғаннар. Ол фестиваль Науруз най тың ӧзібістір, улуғлабыстыр. Мының алнында кукольный театрлар чох полҷаңнар, анда ам кукольный театрлар килтірлер. Анда мының алнында Кавказ саринаң пірдее театрлар чӧрбеҷең полғаннар, тюркский ле театрлар полҷаң полғаннар. Ам олар килтірлер, а Кыргызстан, Казахстаннаң и кукольниктер, и драматическийлер киліглепче. И нимеде, Тува театрының хыстарынаң завтракта одырчатханда, кӧрібіскебіс, хыстар пісер алдыра одырыбысханда, чӱс хайдағ театрдаңзар тіпче, таджикский театрдаңзар тіпче. Хакас драма театрына чоннар аразындағы фестиваль уғаа тузалығ полды. Артистерге пасхазын кӧріп, наа ниме піліп аларға, постың узын кӧдірерге чахсы оңдай пирді.